Hiche hi sating ahin na. Ipi kona kipi ham kiti. Sating kiti hi. Gollui thusim a kona eiho Kuki custom neite hiuvin na. Hijeh chun, ipi jeh a koite sating hi koi ape ji ham, ahilou ahile, ipi jeh a kipe ham ti ho hi. Hiche ka koma tou hi, ka pate lah dinga neopen ahin. Ka pa ngah ti din, kitina chu na, ipa thum pen hi. Ka pate lah dinga, ka pa aneopen ahin, ka pa neo in hin. Keiho, a upa pi tina hi, o. Hijeh chun, ipi jeh a pi ham ti ho hi, gollui thusim a kona hung ahi jeh chun, aman themkhat, hiche sating kipe dan hi themkhat in sei le kipa um te. Hiche le, January bep sa le, upa custom ngai chu, upa hina chu, sating kipe ye. Khunu khuma le chate na kipe la. Mi upa mopo ti ni vetsahna chu. Ul custom na bol ye. Ya hi kibol uve. Okay. Tua hi, ibola kei koma ipi ham tia ahile, kei ina ka um ahin na. Hijeh hi adan tah chu ka pa hi na pe ding ahin. Ka pa um talou phat a hi, Kou Seimang na pe hin. Kou Seimang um kit talou phat a hi, tua hi ina um um hin. Khenkho chi dan dungjuia chu, ka pa neo in hin. Upa te ahin pe, pena hi sating hi. Okay. Hichu hin, tin hiche sa hi, ngalchang na chu na. Ngalchang ahin, tuni tarik 13 nia hi, ka pa hi thang lia chi le, ana hing nalai hin, chi thang a kon an kap lia. Tu jat ho phat a mai pa. Tu gu. Tu gu pha te to na hi loi ta. Na sa mo mo yang. Sakin ho yang tampi bol in na. Sakin ho yang bona, sakin a chi sa hin tu chunga hi. Hijeh chun sating yang hi. Keiho in pe uve ti chu kan seidoh ahin. Tha lhang hen lang, malam a jang ama yang. Thang a kamna hin lang, gam a chena hi jong le, Pathen in phatthei boh in tina tha thang lhang hen o. Ipa, my father. Okay, my son. My father. Okay. Acha. Tua hi sa ve kit ong te sa. Okay, okay. Sa na. Sa kihao hoi bi ko. To nai lo e. Gap lang chunga sa kihao hoi na explain bol pe ko ni mai ti ran. Kei bo se sai sa. Chi hi agot theina ding na. Chule, sa hi ahinga thinglhang a hi kikoi thei lou ahin na. Hijeh a chu, hitia hi kigot sa a. Mei, anoi a hi, hitia hi mei kiti a. Achunga hi, geplhang kiti ahin na. Thinglhang pa geplhang kiti chu chi mong mong hi ahin. Tua hi, pung ni pung thum mo tamo akiha ahile. Ahul, ahilou le athao hung balha ding. Ama hung goset ding na. Chuphat le, hapta khat, hapta ni, ahilou le lha khat kikoi jong le. Imacha aboi nam talou, nam jong nam thei lou, athan jong um thei lou. Tina ahi je. Hilanga sa sim nu ho ka mo ka nu ho. Thinglhang a hi nupi ho sa hitia sim ahi. Sa ka sim tai je. Sa hi hoi a hoi je. Kei video hi kanu hi jao ve lou hin tun na ve vo. Ama hi anjo kapa neo loinu hin kei dinga kanu neo hin. Afala fala hi. Sa chu thao tam ana. Gimnei mong mong. Khat vea ka mai chi vai kigot, i kigon ho to chun kilou ve. Hoi mong mong e tu chung sa hi. Oh, chu, chi jil di e, ve ve ne. Athao dan hi, tot na hilou e. Aphe to, abun to athao e chi. Nasa mong mong e. Ka pu Limin sa na bol e. Video abana hoi tai bol dong u ye. Tai ka chi het ke u hin na. Aban phat le nasa tai bol kit dong ye. Hello. Thinglhang a sa kiha dan ne na veu ve ne. Nasa mong mong e. Ngalchang tu gup. Ngalchang tu gup lhingset ahi. Hiche bola sa lhom ham tile sakin ho kibol ahin na. Hijeh chu pi ding ho, hop ding ti ho hi abona sakin achi le. Tua hi akiha hi chilai bou se ahin. Khuti lou hian nang hile sakin chi lou hile gep lang hi ket lou di. Tot na hilou. Pi mo! Ngai pi le. Thingjang hi ve vo thing hi. Ais. Suhil tui ho, bongkhoh thing kiti ho. Am pang pang a hitia hi sa kiha ai, totna hilou e. Thinglhang pa sa. Ole tu. Chi cho ma lu, luan. Pa. Akha jang chu ve vo chi e. Nasa mong mong e. Alu ba khun ba ta. Ji thum ba hi ve. Chapata ka he totna hi ve na. Gimnei mong mong e. Chi sa hi. Eiho custom dungjui a hi sa che bu kiti hin na. Chi ve na chu no. Sa sam thei ho. Nahet kei, nahet dung ui ta. Hichi sa che bu kiti hi. Custom jong hi kibang pon hi jong le na. Eiho Siao chi dungjui a hi chi, mi upa na thai le, anoiya pa na, api kit, anoiya pa na thai le, anoiya pa pi son ahi na. Hichi hi sa che bu kiti hi. Oh. Hoi, sa che, hoi lai ten ko. Hichi sa che bu hi. Hichi hi, James an tha hin na. Hichi hi Nemneichong pa pi le hi. Oh. Hichi inpi ten sunga. Hoi lai pen ko me pa a che kiti hi. Ating op. Op lang ham. Zum lang. Ipi ti kisei dem mo ti. Ale. Oh. Ale. Aman sei so. Hoi lai ta hoi pi, hoi lai pen ko ma che. So hi a jo ko lo. A che u, a ngong, a kiten jo a. Abana pa ho chi ho a che u ti je. Na hi li la kisa. Ele hichi hi naopa pen kipe na. Malai a hi, tai ko. Tilai a hi, amo insunga hi. Amo phung dungjui a, naopa na pi u ya. Ta hi a penpi ro la ti ta chu. Penpi ro la. A penpi ro la hi na. Ama a penpi, apa penpi a kona, hinna kona na. Khat pa na tha le, anoiya pa pi, apa na khat pa na tha le, anoiya pa pi. Ta pi ya. Ta ma ba na hi, Siao sunga dinga pa te la ahi, jam soi ma na nga nga me ta ya hi, nga nga me me de ji. Ele, vetsahna chu kapa ngam ta pen sa tha le, a che gui koi pi de taun le. Pa ngam ta tha le. Ama na pi ding nei ta lou na. Am lou ta. Nei na. Wow. Tua hi, a penpi ro pa. Chi nang tabang in na thai le na. Anoiya chu pasal a mai le na. Na penpi pa, na naopa na pi, pi na ha chu. Am lou ai le. Na naopa na tha kit ai le, bo sa hen nang pi on le, sa kin na chi ni le na. Na naopa chu, na naopa son, mi thum nei bai le. Kipe son ding ti nai bo ve. Pass kibol tu le le ti nai chu na. Okay, okay. Ngailut be sa na. Okay, okay. La la ringa chen. Henge, tuni video chamchang kibol vang ai sa kin chi dan ho themkhat i he pau ven na. Hijeh chun kipa um in. Ipi le tuni video chamcha in la nau hichan in hisah phot u te le damsel sel uvin. Modi Churachandpur Lunglhun jang ichan na gaina uvam. Ahe hen keiho lang hi network umlou jeh in comment section a nin seipi uvin ti chu kahin chomlam tah kahin hetsah nei ve, damsel sel uvin le. Tua hi keiho family in bu kaneh diu ahi ti. Tun lha ka mi neh diu hi, chi hi. Ngalchang. Ngalchang sa, chapa thao momo hi. Ipi pi toh hon hom squash toh. Squash toh, thinglhang singjol toh. Changpah. Changpah mi. Ei jing e ong, min de. Ating le, keihon chi hi jani langa ka kichoh vohsa hi, local vohsa. Tulai hi, U Lalboi hi dau nei momo e. Sihao hung khol jin lah dinga sa ha ni loi te, ni li um e ta, ni simai sa ka va ai. Nom na sa na ma min Sihao. Nom e. Ne le cha na du nam. Nangni dau e ong tu chung vang hi. Chilanga ka naote ni ong hi na ve vin lang. Nungah khat sunsun ka nei u he keiho hin. Lang view lun. Yes. Hoi tan ni ta ong. Tua bu ka neh jing lai ta oi. Kong a sil chai chai le lam. Mat te te di.